Берҙәм дәүләт имтиханын яҡшы балға тапшырып, Башҡорт дәүләт университетының көндөҙгө бүлегенә уҡырға ингән студенттарға юғары стипендия түләнә. Уҡыу йортоноң ғилми советы ошондай ҡарар ҡабул итте. Һаумыһығыҙ, эфирҙа интервью тапшырыуы, студияла Гөлсимә Иштанова. Программабыҙҙың ҡунағы Башҡорт дәүләт аграр университетының ситтән тороп уҡыу бүлеге деканы Илдар Ғәниев. Илдар Рафаэлевич, һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Шулай итеп, һеҙ юғары стипендия вәғәҙәләйһегеҙ абитуриенттарға, улар хаҡында ентекләберәк белешеп китәйек әле. Ниндәй юғары стипендияға өмөт итә ала студенттар һеҙҙә? Рәхмәт. Быйыл безнең безгә кергән укучылар инде, абитуриентлар, алар аларга без стипендиялар бирәчәкбез. Кемнәрнең балалары зур, ЕГЭ баллары, зур баллар белән поступать итәләр, ел тирәсендә инде зур стипендиялар алачаклар. Һәм дә аларның кемнәр инде бу бюджетка кергән укучыларга да көндезге бүлеккә, көндезге бүлеккә, ә әгәр инде коммерция ягыннан барсалар инде, аларга безнең уку хакы төшерелә. Ташламалар яһала. Ташламалар ясалалар, әйе. Коммерция бүлеге дигәндән, һеҙҙең уҡыу йортонда, беләбеҙ, һәр вуздағы һымаҡ шулай уҡ коммерция бүлеге бар, һәм шул уҡ ваҡытта эш биреүсенән ниндәйҙер махсус йүнәлтмә һәм уның менән килешеү төҙөп уҡыған студенттар ниндәйҙер ташламаға өмөт итә ала, шулай бит? Шул турала ла ентекләберәк һөйләп китһәгеҙ ине. Әйе, менә гомумән әйткәндә, уҡыу хаҡын алсаң, безнең бөтен Уфа университетлары буенча Приволжский округта да иң түбән хакларның берсе дип әйтсәң дә була. Күпме ул? Көндезге уку буенча 92 меңнән башлана уку хакы бер елга. Ә читтән торып уку буенча булса 25 меңнән башлана. Бу хакны укучылар икегә бүлеп, семестрлап түләй алалар. Быелгы елдан алганда безнең дәүләт программасы бар, комплексное развитие сельских территорий. Шушы программага үзгәрешләр кертелде. Шуларга килгәндә, әгәр инде укучылар укучыларга сельхоз предприятиеләрдән түләсәләр укуларын, шушы сельхоз предприятиеләргә түләгән акчаны кире кайтаралар. Дәүләт кире кайтара. Быел 20 елда 30 процентын кайтара, икенче елдан башлап уже 21 елдан 90 процентка кадәр шушы түләгән бәяләрне кайтаралар. Ә ситтән торып уку ничек оештырылган һездә? Ул түләүлеме? Ситтән тору уку буенча безнең бюджетный урыннар да бар, түләүле урыннар да бар. Менә әйтеп киттем бит инде, 25 меңнән башлана дип, әйме уку мондый, ә бюджетный урыннарга килгәндә 350дән артык бюджетный урын безнең быел. Шуңа күрә абитуриентлар килә алалар, үзләрен менә җәйге вакытта имтиханнарда сыйнап, бюджетка кереп, бушка укый алалар. Әгәр инде кереп керә алмасалар бюджетка, безнең икенче поток та бар, икенче көз көне алабыз без коммерческий нигә түләүле укуга, ул вакытта килеп инде түләүле укуга керә алалар. Но уку вакытында тырышып укысалар, тоже бюджетка да күчә алалар. Димәк, шундый Ул мөмкинлекләр дә бар. Ә быел кабул итү кампанияһының төп үзенчәлеге ул документларда онлайн тапшыру, шулай бит инде. Менә аграр университетты һайлаган абитуриентларга нинди кәңәшләр әйткерһегез? Кайда документларны нинди сайт аша юлларга һеҙгә? Гомумән әйткәндә, безнең өчен яңалык түгел бу. Элекке елларда да. Димәк, бындай тәжрибә бар. Бу тәжрибә элекке елдан ук килә безнең. Барлык абитуриентлар да бирә алалар дистанционно документларын. Аның өчен аларга безнең сайтка керергә кирәк, официальный сайтка. Онлайн подача дигән кнопка бар. Шушы кнопкага басып, үзләренең анкеталарын тутырып, шушы үзләренең документларының күчермәләрен шушы сайтка беркетеп җибәрәләр. Шунардан соң инде уже документларын биргән булып чутлана. Беҙ уҡыу формалары тураһында һөйләшә биргәйнек бераҙҙан. Беҙ беләбеҙ, Ауыл хужалығы министрлығы менән берлектә һеҙҙең университет фермер мәктәбе тигән проектты алып бара. Был нисек алып барыла? Һеҙҙең студенттар параллель рәүештә уҡыймы был мәктәптә, әллә уҡып тамамлау тамамлағас уҡый аламы унда? Бу программа инде күбрәк аграр образование булмаган халыкка. Бизнес белән заниматься иткән, бизнес белән заниматься итәргә теләгән, фермерство хозяйство белән заниматься итәргә теләгән халыкка. Шул ук бер рәттә безнең студентларыбыз да укый алалар. Но гомумән алганда безнең бөтен үзәк уку планнарында алар уже кертелгән. Үзләренең уку вакытында алар бөтен шушы компетенцияләрне алып, безнең университетны тәмамлаганда уже фермер булырга әзер булып чыгалар. Әйе, әйе. Ә кайсы факультетта конкурс аеруча зур һеҙҙең университетта? Безнең университетта гомумән 8 факультет. Ну, әгәр инде факультетлар буенча карасаң, һәрбер факультетта юнәлешләр бар. И һәрбер факультетның популяр юнәлешләре бар. Һәрбер факультетта да. Әгәр инде юнәлешләр арасында алсаң, строительство направлениесе, төзелеш, төзелеш, әйе, землеустройство, кадастры, эксплуатация транспорт технологиясе машин, шушы направлениелар, технология общественного питания бүгенге көндә бик популярлар инде. Шуның рәтендә үзебезнең традицион направлениелар да артта калышмай, алар көннән-көн популярлашалар: агрономия, зоотехния, ветеринария. Чөнки үзегез күрәсез, безнең авыл хуҗалыгы көннән-көн көчләнә, көннән-көн ныграк үсеп бара. Абитуриенттың ниндәйҙер шәхси уңыштары, олимпиадала ҡатнашыуы, ниндәйҙер конкурстарҙа ҡатнашыуы йоғонто яһаймы конкурста? Әлбәттә, әлбәттә. Алар үзләренең документларын биргәндә инде шушы грамоталарын, дипломнарын тоже беркетеп җибәрә алалар. Җиңү олимпиадаларының, конкурсларының җиңүчеләренә 10 баллга кадәр баллар җыярга могутлар инде. Әгәр инде ниткә катнашкан гына булсалар инде, катнашучы дипломнары булса, 5 баллга хәтлем җыя алалар. Димәк, болар барыһы ла иҫәпкә алына. Иҫәпкә алына, әйе. Абитуриент һеҙҙең институт, университетҡа уҡырға ингәс, уны ниндәй күңелле тормош көтә тип әйтәйек? Мәҫәлән, ниндәй конкурстарҙа, күргәҙмәләрҙә ҡатнашыу, ошондай йәнле тормошон һөйләп үтһәгеҙ студент тормошоноң. Беҙҙең Башҡорт дәүләт аграр университеты ул Россиянең алдынгы университетларының берсе. Безнең үзебезнең студентларыбыз өчен бөтен шартлар да тудырылган университетыбызда. Әгәр инде менә уку ягын алсак, зур яңадан яңадан ачылган безнең уку, фән лабораторияләре ачыла, яңа көндәлек лабораторияләр. Әгәр инде алсак спорт ягын, безнең зур физкультурно-оздоровительный центр бар, зур бассейн белән, дөнья дәрәҗәсендәге тренажерный заллар бар. Үзебезнең студентларыбыз шушы буш вакытларында спорт белән заниматься итәләр, фитнес белән кызлар заниматься итәргә могутлар. Ну и менә сез дә ишеткәнегез бардыр инде, төрле университетлар үткәрелә. Безнең Уфа университетлар арасында университетлар үткәрелә. Аграр университетлар буенча да Рәсәйдә үткәреләләр универсиадалар. Шушы универсиадаларда безнең студентларыбыз һәр вакытта да алдынгы урыннарны алып баралар. Был спорт буйынса шулай бит. Әйе. Тағы ла уларҙың алдынғы ниндәйҙер фәнни ҡаҙаныштары ла бар бит, ишетеп белеп торабыҙ, грант эйәләре булып тора һеҙҙең студенттарығыҙ. Әлбәттә, безнең студентларыбыз фәннәр белән бик актив катнашалар. Шушы фәннәрне үзләштерүче дә инде грантлар тоже алып торабыз. Студентлар грантлар алып үзләренең исследованиеләрен үткәрергә могутлар шушы яңа лабораторияларыбызда. Шушы грантлар алып чит ил университетларында стажировка, практикалар үтәргә мөмкинлекләр дә бар инде. Университет һәр вакытта да ярдәм итеп тора ул якта. Димәк, йәш ғалимдарығыҙ ҙа шундай үҫешкә ынтылып тора һеҙҙең. Әйе. Диплом алып эшкә урынлашҡан белгестәрҙең артабанғы яҙмышын күҙәтеп бараһығыҙмы? Уларҙың эшкә урынлашыуын ойоштораһығыҙмы һеҙ? Әлбәттә, университетыбыҙ беҙ һәр ваҡытта да үҙебеҙҙең сыҡҡан уҡыусыларыбыҙны Чыккан вакытыннан ук үзебезнең безнең партнерларыбыз бар, шулай әйткән әйткәндә инде зур авыл хуҗалыгы предприятиеләре или бүтән предприятиеләр. Бездә бит инде күп направлениеләр, күп юнәлешләр, юнәлешләргә укытабыз. Барлык юнәлешләрдә дә безнең предприятиеләр белән килешү төзелгән. Килешүләр төзелгән. Анда уку вакытыннан ук студентларыбыз практика үтәләр. Шушы практика үткәндә үк алар уже мөмкинчелекләре бар аларның эшкә урнашырга. Ну, уже укып беткәч инде, без уже кемнәрдер целевой направление белән бит инде укырга керәләр, алар баралар шушы эш урыннарына үзләренең. Кемнәрнең кемнәр тапмаганнарны без университет аларга ярдәм итә. Хәзерге вакытта дәүләт программалары бар бит инде. Әмма шушы дәүләт программалары буенча авыл хуҗалыгына кайткан яңа специалистларга 500 мең акча бирелә. Был финанс ярҙамы? Әйе, финанс ярдәм бирелә. Шул ук вакытта аграр предприятиеләрдә, безнең министерствода инде ярдәм итәләр җир алырга, өй төзергә. Ул яктан шартлар күп, бик күп шартлар тудырылган безнең университет беткән укучыларга инде. И үзегез дә күреп торасыз инде, безнең авыл хуҗалыгы алга бара. Ул менә дөресен генә әйткәндә, бөтен сәнәгатьләрне алганда, аграр сәнәгатьлеге иң тиз үскән сәнәгатьлек. Бүгенге көндә бит инде авыл хуҗалыгында хәзер уже роботлар кулланыла. Элекке вакыттагы кебек зоотехниклар хәзер менә роботизированный фермаларда эшлиләр. Агрономнар безнең квадрокоптерлар белән уже басуларны карап йөриләр, планшет тотып. Бөтен менә шушы бөтен яңа технологияләргә без аларны өйрәтәбез. Инженерлар яңа комбайнларда, яңа техникаларда кулланырга өйрәтәбез. Ул яктан яшьләрнең интереслары нык инде безнең университетка. Теләп киләләр, димәк. Ә бүген 11 класста тәмамлаучыларга нинди теләкләрегез бар һеҙҙең? Хөрмәтле абитуриентлар, мәктәпне тәмамлаучылар, әгәр дә инде лаеклы белем аласыгыз килсә, үзегезнең алдагы эшләгән эшегездә профессионал буласыгыз килсә, безнең университетка килегез. Без сезне көтәбез. Безнең профессорлар шушы заманча куелган укыту һәм фән лабораторияләре сезне көтеп кала. Рәхим итегез. Рәхмәт саҡырыуығыҙ һәм матур әңгәмәгеҙ өсөн. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, һеҙгә Башҡорт дәүләт аграр университетының ситтән тороп уҡыу бүлеге деканы Илдар Ғәниев менән әңгәмә тәҡдим иттек. Иғтибарығыҙ өсөн ҙур рәхмәт.